Ægisli, 2-0 sigur, hvernig þið teika leiknum? Bara held ég ágætt að hafa náð þessum tveim mörkum frekar snemma í leiknum til að stjórna svolítið seinni á leiknum. Fyrri á leiknum, en alls ekki seinni. Leifum þeim svolítið að vera með boltan og náðum ekki klukka og hafa pyrinn pyrrandi hvað þegar ég voru með mikið með boltan en vildu vera meira með hann, en fínt að fá þrjá punkta. Sterkar fyrstu 10 mínútur síðan Stjarnan sækir svo mikið á okkur eftir það, hvað gerist þar? Ég veit það ekki, við bara einhvern veginn missum kjakka spilónum eða náum ekki að halda í boltan ofanlega eða þeir bara koma sterkari eftir þetta högg, þannig Stjarnan er bara virkilega gott lið og eru léttleikandi og spila boltanum mikilvæg vel, þannig það er erfitt að klukka á. Skora fyrir mark Breiðabliks hérna í kvöld, lístaðist markinu fyrir okkur? Patrik var með annan einhvern veginn við hliðlíðina höggi sem betur fyrir einhvern veginn missur á honum og ég veit ekki, ég sé það bara í fjær. Ekki flóki? Nei. Næsti leikur Fylkir, hvernig er undirbúningur fyrir hann? Ekki, við mynd sko, bara njóta kvöldsins og svo að morgun hann byrja undirbúningur sko. Fimm leiki búnir á mótinu, hvernig finnst þér að mótið að byrja hjá ykkur? Ekki nóg vel, við erum bara, vildum vera með meiri stig í byrjun mót, en fýtt að náðum hann tveim leikjum í röð og einhvern veginn fá pínu meiri takt í liði, það er vantað svolítið. Haldið hrein í dag, Anton Ari stígur upp, hversu mikilvægt er það? Bara geggja, þú veist, geggja fyrir liðið og geggja fyrir Anton, hann er náttúrulega, þú veist, geggja markmaður og var flottur í dag, þannig að það er ekki lagi gott. Takkjalega. Takk.